call my friend now. Hello? So yuh finally answer? Watch yuh tone. Weh yuh want? Mi a call yuh whole morning and yuh disappear like always. Country, mi need space. Yuh always need space when yuh a get difficult. Difficult or peaceful? Yuh come back wid too much attitude now, Alicia. Excuse me? Mi just a seh, yuh change. Before yuh used to listen. Now mi grow, and mi set boundaries. Boundaries? So mi a di enemy? No, mi just don't accept nonsense. Mi just a try reason wid yuh, baby. Right now, mi nuh really care weh yuh waan seh, yuh know. See, mi a build up di likkle place and mi waan one next ton a steel and couple cement and block. And all now from mi beg yuh di money, yuh cyaan carry it come gi mi. Just slow down, man. All yuh waan do a waste woman time. Money nuh grow pon tree, yuh know. Mi nah allow yuh fi tear mi down, yuh see? Mi go a country go find peace within myself, and mi nah go mek yuh mek mi sin. So yuh see, if yuh nuh have nothing fi talk bout, I beg yuh come off a mi phone. But mi still deh yah fi yuh emotionally, yuh know. Yuh know seh mi have a whole heap a responsibility, yuh know. Jah know, star. Dial tone fi a fool, a just mi dat. Sweep up di yard, yeah, 'cause some a unu nuh have nothing fi do more than waste woman time. A 2026 now. Unu nah waste no time pon no broke man. Dial tone fi a fool, a just mi dat. Nuff a dem forget dis 'cause dem a idiots. Country reset complete. A likkle ghetto inna yuh, yuh know. Yeah, yuh a get stronger.